Tveir gestir sóttkvíarhótelsins í Þórunnatúni í Reykjavík hafa greinst jákvæðir. Eitthvað hefur verið um að gestir brjóti reglur og fari á milli herbergja. Tekið hefur verið fyrir útivist gesta hótelsins. Þremur farþegum sem komu til landsins í gær var snúið við á Keflavíkurflugvelli þar sem þeir gátu hvorki gefið upplýsingar um ferðir sínar né framvísað tilskildum COVID-vottorðum. Deilt er um fyrirhugaða vinnslu sjaldgæfra málma í kosningabaráttunni á Grænlandi. Andstæðingar óttast mengun og vilja ekki að úran verði unnið. Fylgjendur telja námuðvinnsluna geta styrkt fjárhag landsins umtalsvert. Tæplega 30 lögreglumenn og 8 ungmenni særðust þegar belgíska lögreglan stöðvaði aprílgabb sem fór úr böndunum í Brussel. Þúsundir mættu síðan óboðaðar í bólusetningu á Spáni. Nokkuð er að fólk skemmi beint vefstreymi frá eldgosinu með því að stilla sér upp fyrir framan myndavél RÚV á Fagradalsfjalli. Stofnuð hefur verið Facebook síða sem gerir grín að þessum óboðnu gestum. Gott kvöld. Tveir hafa greinst með koronaveirusmit á sóttkvíarhótelinu við Þórunnatúni í Reykjavík. Færri komu þangað í gær en búist var við. Rúmlega 120 manns gistu á Fosshóteli Reykjavík síðustu nótt en viðbúið að fleiri gisti þar í nótt. Gylfi Þór Þorsteinsson, umsjónarmaður farsóttar á sóttkvíarhótelanna, segir að heilt yfir hafi gengið vel. Verið sé að sníða vankanta af enda hóteli í Þórunnatúni opna með skömmum fyrirvara. Í hádegisfréttum var greint frá því að einn gestur hefði greinst með COVID-19 og hann fluttur í farsóttarhúsið á Rauðarárstíg. Annar gestur greindist svo í dag. Já, það hafa fleiri greinst. Sá er núna á leiðinni í mótefnamælingu og niðurstöður úr því liggja vonandi fyrir í kvöld, hugsanlega ekki fyrir á morgun og þá vitum við hvort það smit sé gamalt eða nýtt. Gylfi Þór býst við að sá seinni muni einnig gista í farsóttarhúsinu, en hann segir að í einhverjum tilvikum geti þeir sem eru með búsetu hér á landi og greinast við þessar aðstæður farið heim í einangrun, en það fari eftir aðstæðum fólks og hvort að greinist með sérlega smitandi afbrigði. Fram kom einnig í hádegisfréttum að fólk á sóttkvíarhótelinu gæti fengið að komast út undir bert loft, en svo er ekki lengur. Gylfi Þór segir að reglugerð banni slíkt. Og þar er algjörlega tekið fyrir það að fólk sé að fara út. Það er tekið fyrir það að fólk sé að fara út af herbyggju sínum. Það má ekki vera á sameiginlegum rýmum húsanna. Þetta er alveg skýrt því miður. Hefur verið eitthvað það að fólk hafi verið að fara hérna á milli herbergja? Já, það hefur nú aðeins verið það. Í sumum tilfellum er það óumflýjanlegt. Til dæmis ef fjölskyldur eru að ræða sem eru þá að fara á milli herbergja. Hins vegar svona almennt er þetta náttúrulega bannað. Einhverjir hafa verið að brjóta þá reglu og þá er það nú bara einfaldlega bara að tala við viðkomandi og flestir skilja það nú og hætta því. Íslenskur Karl sem gistir á hótelinu ætlar að láta reyna það fyrir dómstólum hvort heimilt sé að halda honum á sóttkvíarhótelinu. Gylfi Þór segir almennt skynji hann ekki spennu meðal fólksins en eðlilega sé óánægja hjá sumum. Það verður bara að segjast alveg eins og er. Aðallega eru það Íslendingarnir sem eru óánægðir. Þeir verða líka að skilja, það er ástæði fyrir þessu. Við erum hérna að framfylgja þeim lögum sem að okkur eru sett öllum í landinu og því miður að þá eru það þau sem að lendi því að vera hérna núna en það er eftir að koma fleiri. Lektor við lagadeild Háskóla Íslands segir líklegt að fólk sem er skikkað í sóttkví í sóttvarnarhúsi leiti réttarsins. Áhugavert verða að sjá hvernig dómstólar bregðast við. Þetta er auðvitað frelsissvipting. Sambærilegt einhver leiti því bara að vera settur í varðhald. Þannig að skilyrðin fyrir því að það gangi upp eru í fyrsta lagi að sé lagaheimild fyrir hendi og síðan að sé ákveðin nauðsyn á frelsissviptingunni og þetta má líka bara gerast í ákveðnu tilgangi og þessir það er einu listi yfir því á hvaða grundvöll er heimild að frelsissvipta fólk og hann birtist í mannréttindasáttmála Evrópu. Þannig að það þarf að lesa stjórnarskrána og mannréttindasáttmálann saman að þessu leiti. Og einn af þeir hlutum sem er heimilt að nota sem afsökun eða ástæðu til þess að frelsissvipta fólk er sem sagt að stöðva útbreiðslu farsóta. Kári segir að flóki geti verið að fullyrða hvort þessi aðgerð samræmist stjórnarskráni. Skoða þurfi hverju tilviki fyrir sig, hvort þörf hafi verið á þessu inngripi. Svari kann að vera breytilegt sem sagt frá einum tíma til annars til dæmis.
Og þess vegna mikilvægt sem er gert og passað upp og í lögunum er að þessar ráðstafanir megi aldrei gilda nema í fáeina daga. Og þetta er í sífelldri endurskoðun sem virkilega svo vissulega styður hérna að þetta sé heimilt. Og síðan eru þetta aðrir hlutir sem að íslenska ríkið rauninni gæti bent á í stjórnarskránni sjálfri til stuðinni þessum aðgerðum. Þá getum við talað hérna svona það sem er kallað jákvæðar skyldur. Skyldur ríkisins til aðgerða til þess að tryggja til dæmis heilsu fólks. Samkvæmt sóttvarnalögum getur sá sem settur í sóttkví óska eftir því að ákvörðunin verði borin undir dóm. Þetta er það mikið af fólki þannig að ég var snúið að einhver láti reyna það fyrir dómstólum og þá reynir aftur á það, já ekki bara allar þessar reglur sem að þarf að meta í hverju tilviki, heldur hvaða stefnu dómstóla munu marka sér og hvaða hlutverk dómstóla telja sér rétt að þeir sinni, alltaf þeir að grípa inn í þetta mat stjórnvalda og þá bæði hérna hinna pólitísku leikenda og síðan sérfræðingana, sóttvarnalæknis og þeirra allra. Þannig að fáum við nýjan leikanda inn í þetta spil sem verður þá stjórn, sem verður þá dómstólarnir. Nú, hér á Keflavíkurflugvelli hafa þrjár vélar lent þar sem af er dagsins. Sú fyrsta kom frá Boston í morgun með 55 farþega og síðdegis lentu tvær vélar, önnu frá Frankfurt og hinn frá Kaupmannahöfn og samtals voru 150 farþegar í þeim. Nú, í vélinni frá Kaupmannahöfn var fólk frá ýmsum löndum. Sumir voru frá löndum sem Evróska sóttvarnastofnunin skilgreinir sem há áhættu svæði og þeir sem ekki eru bólusettir og koma frá slíkum löndum þurfa að fara í sóttkví í sóttvarnahúsi. Nú við ræddum við nokkra farþega sem voru að koma með vélinni frá Kaupmannahöfn. Hvernig leggst þetta í þig? Þetta verður að dvelja í farsóttarhúsi í næstu fimm dagana? Allt í lagi bara. Það er aðalega svona bínu óvissa með hvort ég megi fá vörur upp á herbergi eða eitthvað svoleiðis. En annars verður þetta bara fínt, held ég, já. Finnst þér að hafa fengið nægilega miklar upplýsingar um hvernig þú ert að haga þér og hvernig þetta allt saman verður? Nei, ekki þannig séð, sko. En það lítur að réttast. Finnst þér að hafa nægilegar upplýsingar um hvað svona felst að fara að dvelja í farsóttarhúsi? Já, svona ágætlega. Hérna, þetta er náttúrulega svolítið fangelsi. Og vissirðu af þessum nýju reglum áður en þú pantaði ferðina? Nei, ég reyndar ekki sko. Ég var á leiðinni bara í sóttkví í Hveragerði og hafa það fínt og ég vissi ekki að ég var á leiðinni hótel actually. Svo, nei, ég var ekki alveg fullviss hvernig reglunum varum. Og hvenær fékkstu að vita það? Bara núna, þegar ég var lent. Þið eru ekki að koma frá skilgreindu dökkrauðu svæði, þannig þið eru ekki að fara í farsóttar. Nei, einmitt. Sem er mjög fínt. Ég sá mynd af... Það var líka óvissa í smá tíma. Já, einmitt. Það hefði örugglega fínt hótel og guð blessi þau. En ég sá mynd af lax með rifnum osti sem var í matinn í gæri eða fyrradag. Það eru svona guð með góður. Ég sælkeri, sko. Þannig að mjög erfitt fyrir mig að fara í svoleiðis ástand, sko. Nú, eftir nokkra mínútur þá lendir fjórða vél dagsins hér á Keflavíkurflugvelli. Hún kemur frá Katowice í Póllandi og með henni eru 50 farþegar og líklega þurfa einhverju þeirra að fara í sóttkvíarhúsi. Nú, við ræddum við Sigurgeir Sigmundsson, yfirlögregluþjónn hjá flugstöðadeild hérna á Keflavíkurflugvelli og hann hafði þetta að segja. Þetta hefur gengið vel í dag og það er að komast svona smá festa á þetta þannig að það gengur betur en í gær. En það sem er að gerast núna líka er að hlutfall bólusettra og þeirra sem eru búnir að fá COVID er að hækka meðal farþega. Í gær voru 120-130 farþegar með vottorðum sem sagt bólusetningu eða yfirstæði smitt. Og þeir eru þá ekki að fara í sóttkvíar hótelið. En ég finnst þér fólk vera nægilega upplýst hvað býður þeirra við komuna til Íslands þar að segja að það kemur frá dökkrauðum svæðum? Já, almennt. Sýnist með fólk vera upplýst og það eru meira sem margir ránaði með þetta. Þurfa ekki að hafa fyrir þessu sjálfur að útvega sér húsnæði og slíkt. En það eru sem sagt skilaboð til fólks að skráu sig á hérna, forskráningunni fyrir sýnatökuna. Þá ferða skilaboð þetta. Flugfélögin senda tölvupósta á farþega og þegar þú kemur á flugstöðasvæði þá ferðu SMS í símann á ýmsum tungumálum það reglur sem gilda. Hafið þurft að snúa við einhverjum farþegum
eftir að þessar reglur tóku gildi. Já, í gær stoppuðum við 3 farþega og vistuðum hjá okkur í nótt og sendum tilbaka í morgun. Og á hvaða forsendum var það? Það var út af ófullnægjandi upplýsingum og trúverðugum frásögnum og vantaði vottorð og annað. Þinghúsin í Washington var lokað nú á 6. tímanum af öryggisástæðum. Fjölmiðlar í Bandaríkjunum greina frá því að bíl hefði verið ekið í átt að þinghúsinu og reynt að fara í gegnum öryggishlið. Ökumaðurinn réðist að lögreglumönnum, vopnaði hnífi og náði að stinga einn áður en að lögreglan skaut hann til bana. Lögreglumaðurinn lét lífið í árásinni. 54 létust og nærri 150 slösuðust þegar að farþegalest fór út af sporinu við lestargöng í Taívan í morgun. Hluti farþega kom sér út með því að klifra upp á þak á meðan aðrir brutu glugga og hjálpuðu staði að skríða út. Lestin var á leið frá höfuðborginni Taipei til borgarinnar Taitung þegar hún fór út af sporinu norðan við borgina Hualien. Trukkur sem ekki var í handbremsu rann niður brekku beint á lestarteinana með þeim afleiðingum að lestin skall á honum í þann mund sem henni var ekið inn í lastargöng. Yfir 50 létust í slysinu og 150 eru slösuð. Borð voru nærri 500 manns, en áður höfðu yfirvöld gefið út að 350 höfðu verið í lestinni. Talið að fjöldi farþega hafi verið standandi, sökum þess hve margir voru borð. Slysið varð klukkan 9:30 morgun að staðatíma. Illa gekk að komast að farþegum í þeim lestarvögnum sem skemmdust illa og björgunaraðgerðir stóðu yfir í margar klukkustundir. Eitt af helstu málum sem tekist áum fyrir kosningarnar á Grænlandi á þriðjudag fyrirhuguð námuvinnsla í Hvannesút eða Hvannefjell sem nefna mætti Hvannarfjall á íslensku. Ekki deilt að námuvinnslan gæti haft mikla þýðingu fyrir efnahagslíf Grænlands en margir óttast að mengun fylgi. Svo fylgi sá Böggull skammrifi að þarna úran. Hvannesút á suðvestu hluta Grænlands nærri þar sem Íslendingar settust að árið 1000. Þarna að finna umtalsvert magn sjaldgæfra og verðmætra málma. En þetta eru líka helstu landbúnaði hér úr Grænlands. Sauðfjárbændur í fylkingarbrjósti andstöðunar við námuvinnslu í fjallinu. Meðal þeirra eru Lennert hjónin. Hvannefjallet það ligger bag við oss og það ligger omkring 35-40 km herfra. Vores sted er guld værd for os. Det er naturen vi er tæt på og den frihed vi har. Æva Lennert og fleiri íbúar á Suður Grænlandi óttast mengun sem þeir telja óhjákvæmilegan fylgi fisk námuvinnslu í Hvannefjallet. Vores bekymring det er at der kommer kemikalier ud og de der radioaktive stoffer som der kan påvirke forskellige dyr. Og vi er så afhængige af naturen, så vil vi jo kunne mærke det med det samme. Som når så mødte jeg personligt, nej. På den anden side er der jo, til, om det vil komme Grønland. Fylgjendur námuvinnslunnar benda á að geislavirku málmarnir úran og þórium séu innan við 0,1% svo ótti sé ástæðulaus. Sjaldgæfu málmarnir séu að auki nauðsynlegir fyrir græna atvinnubyltingu og efnahagslegu áhrifin séu áþreifanleg. Det kan bidrage virkelig betydningsfuldt og signifikant til den grønlandske samfundsøkonomi. Grønland kan virkelig blive en central spiller, fordi vi kan sidde på 15-20% af verdens behov for den type metaller. Og særligt den sjældne jordartsmetaller, som skal drive den grønne omstilling i store dele af verden. Hvannefjallet nálagt Narsaq þar sem 1500 manns búa, men hafa áhyggjur af tækifærum fyrir ungt fólk. Arbejdspladserne her i byen bliver mindre og mindre. Altså, når der ikke er arbejdspladser, så er det svært også at give dem fremtids. Andstæðingar námunnar segja að líta verði til annarra tækifæra. Man kan jo tage turisme og fiskeerhverv og mere landbrug som et som hovedindtægt her i Grønland. Jeg vil sætte kryds der, hvor det parti, som der
100% imod minen. Vi kan jo ikke bo her, hvis minen dukker op. Belgisku lögreglun lenti saman við ungmenni þegar hún stöðvaði hátt í 2000 manna samkvæmi í almenningsgarði í Brussel í gær. Atburðurinn var auglýstur á samfélagsmiðlum sem tónlistarhátíð en reyndist svo vera aprilgabb. Warum hier sein vandaag? Omdat warm weer is, omdat dat leuk is en omdat we al lang naar bed zijn gegaan. Omdat we willen gewoon feesten en gewoon vrij zijn. We zijn COVID, fuck COVID. 1. apríl tónlistarhátíð var auglýst á samfélagsmiðlum en þegar komið var á staðinn var þar ekkert tónlistafólk. Engu að síður streymdu þangað belgísk ungmenni. Samkomubann þar í landi miðast við 4 manneskjur og þegar fjölmennið var orðið verulegt mætti lögreglan til þess að leysa samkvæmið upp. Mörgum þótti viðbrögðin heldur harkaleg, fast og eftir fylgdi óeirðalögregla vopnuð háþrýstidælum og táragasi. Nærri 30 hópi lögreglumanna særðust og 8 ungmenni. Í borginni Sevilla á Spáni stóð til að bólusetja 2000 manns í gær en mun fleiri mættu á staðinn, 4 til 5000. Ástæðan var aprilgabb sem fór í mikla dreifingu á samfélagsmiðlum. Þar var fólki sagt að öll eldri en 80 ára gætu mætt án þess að hafa fengið boðum bólusetningu. Heilbrigðis yfirvöld á svæðinu hafa tilkynnt máli til lögreglu. Porque no la han llamado, no debe de venir. Entonces el que ha mandado ese bulo pues un irresponsable y como está la cosa. Þetta endaði þó vel, nema kannski fyrir heilbrigðisstarfsfólk sem var kallað inn úr fríi. Því ákveðið var að nota bóluefni sem nota átti næstu daga til þess að bólusetja þau sem mættu. Beint streymi frá gosstöðvunum nýtur mikilla vinsælda. Ekki þó eins vinsælt þegar að fólk stilli sér upp fyrir fram að myndavél RÚV á Fagradalsfjalli og skemmir fyrir áhorfendum. Ætla má að milljónir manna hafi horft á beint vefstreymi RÚV úr geldingadölum. Vefstreymið til dæmis sýnt hjá CNN og norska og danska ríkisjónvarpinu. Setjum við þessa vél til að hleypa almenningi nær þessu gosi, þetta sögulegu tími. Og sögulegt að geta hleyft almenningin svona nálægt þessu gosi. Mörgum kemur á óvart að fullorðið fólk stilli sér upp fyrir framan myndavélina, verið svo hringja í einhvern og vinka svo í myndavélina. Það eru þetta þúsundir einstaklingar sem eru að labba þarna upp og þetta nú bara lítið brot af því fólki sem eru að gera sér ferða þessari vél og stilla sér upp fyrir framan hana. Nýlega var stofnuð Facebook síðan fávitavarpið í geldingahrauni. Það eru birt skjáskot af þeim sem skemma hægvarpið frá geldingadölum. Hent gaman að fólkinu og jafnvel birtar kerksnisvísur það. Sko, við erum búin að koma fyrir borða fyrir framan vélina. Þetta gríðarlega stórt svæði sem við þurfum að loka af ef við ætlum að loka hana algjörlega af. Og þetta mikið veðravíti getur verið þarna upp á Fagradalsfjalli. Þannig að við getum ekki heldur hækkað hana eða gert einhverja stærri aðgerðir. Þannig að við viljum bara aðalega höfða til samvinskunnar og leyfa fólki frekar að njóta gósins sem situr heima, alveg svo þeirra sem eru þarna á staðnum. Þannig finnst þetta svona kannski nokkuð óþraskað að stilla sig svona upp fyrir framan svona vefmyndavél vitandi það í beinu streymi. Já, í heildina þá held ég að flestir áttina svona bara ekki á því að þeir sé að skemma fyrir hverjum öðrum. Og ekki má heldur gleyma jarðeðlisfræðingunum sem nýta sér upptökuna. Í hádeginu í dag mætti fólk fyrir framan myndavélina með eins konar mótmælaskilti. Það eru þetta þannig að ef það er búið stilla upp skilti eða fleka sem að hylur algjörlega gosið, þá ekkert gos þess að sýna frá. Þá þetta bara klippuð á annað. Eitthvað annað verður sýnt á meðan ekki hægt að sjá gosið en vitanlega upptaka alltaf í gangi. Lögreglan á Suðurnesjum ætlar að loka fyrir umferð á gosstöðun á morgun, ekki vegna þessara sem að stilla sér fyrir fram að myndavélina, heldur vegna slæmrar veðurspár. Lögreglan vísaði 4 ferðamönnum frá gosstöðunum í gær. Þeir áttu að vera í sóttkví. Einn sem ætlaði að gosin í dag var færður á lögreglustöð því dvalarleyfi hans í landinu var útrunnið. Og 5 háhyrningar hið minnsta syntu í morgun inn á pollinn við Ísafjörð. Þar á meðal voru 3 til 4 kálfar. Viðmælendur fréttastofu á Ísafirði minnast þess ekki að hafa séð háhyrninga áður á pollinum en höfrungar hafa nokkur sinnum sýnt á gæðin. Jóhannes Jónsson tók þessar myndir hádegisbilið í dag en gestirnir vöktu mikla athygli bæjarbúa sem að nutu þess að fylgjast með dýrunum. Þá er að sjá hvernig viðrar á menn og málu syngja. Allhvöss eða hvöss suðvestan áttum landið norðanvert en hægari síðra.
Hvassviðri eða stormur og súld eða rigning vestan til á morgun en þurrt austanlands. Snýst síðan í allhvassa norðan átt annað kvöld með snjókomu. Fyrst norðvestanlands og kólnar hratt í veðri. Sigurður Jónsson veðurfræðingur fer nánar yfir veðrið að loknum íþróttum sem Kristjana Arnarsdóttir flytur okkur í kvöld. Leikmenn 21 árs landsliðs Karla segja það súrt að þurfa að dvelja á sóttkvíarhóteli eftir 8 skimanir og einangrun liðsins í Ungverjalandi. Ég veit ekki, þetta er bara svona hálfsúralistið sem maður sé fastur inn í einhverju bíómynd. Fyrsta risamót ársins í golfi kvenna hófst í Kaliforníu í gær. Og baráttan hörð í ensku fyrstu deildinni í fótbolta. Helstu frétti kvöldsins. Tveir gestir sóttkvíar hótelsins í Þórunnatúni í Reykjavík hafa greinst jákvæðir. Eitthvað hefur verið að gestir brjóti reglur og fara milli herbergja. Tekið hefur verið fyrir útivist gesta hótelsins. Þremur farþegum sem komu til landsins í gær var snúið á Keflavíkurflugvelli þar sem þeir gátu hvorki gefið upplýsingar um ferðir sínar né framvísað tilskyldum COVID-vottorðum. Deilt er fyrirhugaða vinnslu sjaldgæfra málma í kosningabaróttinu á Grænlandi, andstæðingar óttast mengun og vilji ekki að úran verði unnið, fylgjendur teljan að námið Ísland geti styrkt fjárhagslandsins umtalsvert. Já, og næstu fréttir verða sagðar í útvarpi klukkan 10 í kvöld og vefurinn okkar er alltaf uppfærður allan sólarhringin, við minnum einnig á RÚV-appi en þessum fréttatíma er lokið, njótið páskahelgarinnar og verðið sæl. Á RÚV í kvöld. Mamma klikk er upptaka á leikritinu sem byggt er á bók Gunnars Helgasonar hina 12 ára gömlu Stellu sem á snar klikkaða mömmu. Hæ! Hæ! Svo mánuður í fyrirframgreiðslu. Tryggð er íslensk mynd byggð á skáldsögunni Tryggðapantur eftir Auði Jónsdóttur. Gísela Dahl fær tvær konur til þess að leigja hjá sér. Íslenska bíómyndin Veðramót. Þrír hippar taka þessi rekstur vistheimilis fyrir vandræðaunglinga en sjá fljótt að hugsunur þeirra duga skammt í því starfi. Eitt glæsilegasta sælkerabót landsins finnum í Hagkaup Kringlunni. Hagkaup. Meira sælkera. Alla daga. Skiftu yfir á Toyo sumardekk fyrir öryggið og umhverfið. Nestekk og öll betri hjólbarðavegstæði. Tax-frídögum húsgagnahallarinnar lýkur á morgun. Komdu og gerðu frábær kaup. Húsgagnahöllin